Ob tug kws ua zaub ua mov noj loj tshaj plaws nyob rau Vaj Loog Huab Tais thiab Yus Ntxim Yoos lawv tab tom pib yuav ua zaub ua mov noj. Ces niam huab tais Pog hais tias nws mam li yog tus los tawm lub npe uas yuav ua cov zaub mov nyob rau zaum no. Yog li ntawd nws nqis kiag los xwb ua rau nws yuav luag tsaus muag, tiam sis nws kuj ua tiag nkag tau los sau lub npe zaub mov nyob rau hnub no. Nws sau tau lub npe hais tias cov zaub mov nco txog niam lub txiaj ntsig. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias kom lawv yuav tsum tau ua es muab taum paj coj los ua, yog hais tias leej twg ua tau ces tus ntawd yuav yog tus yeej. Lub sij hawm uas yuav muab rau lawv sib tw tsuas yog muaj ib li sij hawm ib tug xyab nkaus xwb. Thaum twg yog tias tus xyab ntawd kub tag lawm es leej twg ua tsis tau ces tus ntawd yuav yog tus swb. Yus Ntxim Yoos thiaj li xav kiag hais tias yuav ua lub tswv yim zoo li cas thiaj li yuav yeej huab tais lub siab nyob rau zaum no. Yog li ntawd nws thiaj li xav txog nws txiv cov zaub mov uas qab tshaj plaws nws txiv niaj hnub ua rau nws noj. Nws thiaj li xav hais tias tam sim no ces tau ua lub tswv yim no rau lawv noj lawm xwb. Yog li ntawd ces tsov rog nyob rau tom chav ua mov thiaj li pib tuaj, lawv sawv daws mas mus sib txeeb cov khoom uas yuav ua nyob rau hnub no. Yus Ntxim Yoos los txog ntawm lub hub ces nkawd twb muab cov taum lwj kaus tas ua ntej li lawm. Yog li ntawd nws los txog rau ntawm cov taum paj los nkawd twb nqa tag cov zoo nkauj lawm, tshuav cov lwj lwj ntsoog ntsoog. Yog li ntawd nkawd twb paj tau khoom txhij vog lawm, ho Yus Ntxim Yoos ces daus tau taum lwj twb tsis txaus thiab, yog li ntawd nws tsis paub yuav ua li cas lawm. Ces tom thawj nws ho los pom cov zaub ntawm no ces nws thiaj ras tau hais tias niam huab tais Pog nyiam nyiam tsaus muag, yog li ntawd yuav xyaw cov zaub no rau thiab. Yog li ntawd ces nws tab tom khaws khaws cov zaub ces nws ho pom kiag tus kham thi loj los txog ntawm no. Nws thiaj li nug hais tias yuav mus nqa cov taum lwj nyob rau qhov twg thiaj li muaj ntxiv. Yog li ntawd nws thiaj li qhia hais tias mus nqa puag nram qab tsev lawm xwb. Yog li ntawd Yus Ntxim Yoos thiaj nqa lub tais khiav tiaj lias mus nqa. Nws nqa kiag tau khoom los txog ntua xwb ces nkawd twb ua mov qhov twg txog rau qhov twg lawm los tsis paub. Yog li ces nws nyuam qhuav npaj txhij xwb nws thiaj mam los ua. Ces nws mam li pib nqis tes los zuaj cov hmoov ntawm no, ces nws mam muab cov zaub coj mus hlab, ces nws mam coj los tsuav mos mos thiab muab tus qwj txob coj los quj quj rau hauv lub tais mas mam quj kom mos mos. Niam huab tais Pog mas ntsia ntsia vim yeej tsis tau pom leej twg ua li no kiag li. Yog li ntawd Moov Cub thiaj li hais kiag hais tias, ho yog peb ob tug kws ua zaub ua mov nyob rau vaj loog no mas nkawd haj yam ua tau zoo os, thiab nkawd ua kiag cov ua koj xis xis ntag hos. Yog li ntawd ua rau niam huab tais Pog cia li xav xav luag thiab zoo zoo siab lawm. Yog li ntawd Yus Ntxim Yoos ces nws tab tom muab cov hmoov ntawm no coj los luam luam li ntawm no. Nws ho ib ke xav txog kham thi laus cov lus hais rau nws hais tias niam huab tais Pog nyiam noj ib co taum paj tshaj plaws uas qab ntshiab si, uas tsuas muaj nws niam ib leeg xwb thiaj ua tau rau nws noj. Thaum nws niam ua pluas kawg nkaus rau nws noj tag ntawd es nws niam tag lub neej txoj sia mus lawm, ces yeej tsis muaj leej twg uas yuav ua tau rau nws noj ntxiv. Cov txhua txhua tus kws ua zaub ua mov los yeej tsis muaj leej twg ua tau ntxiv li lawm. Yog li ntawd yog tias koj ua tau mas koj yuav tsum yog tus yeej nyob rau zaum no. Yog li ntawd Yus Ntxim Yoos thiaj li xav hais tias nws cov khoom tseem tshuav dab tsi thiab ua tsis tau txaus es thiaj li tsis qab. Yog li tom thawj hais tias ob tug kws ua zaub ua mov noj no nkawd ho tab tom sib txeeb ib qho khoom, ces ua rau nkawd mas sib txeeb mus sib txeeb los nkawd sab khau tsis tshiav cov pob zeb. Ces ua rau Yus Ntxim Yoos ho xav hais tias sab khau uas nrov nrov li ntawm hauv cov pob zeb hauv, nws zoo li cov dej uas ntas nyob rau tom hiav txwv es thaum los tsoo rau cov pob zeb es nrov li no. Yog li ntawd nws thiaj li xav kiag tswv yim tawm hais tias nws paub lawm hais tias vim li cas lawv cov zaub mov ho qab li ntawd. Yog li ntawd nws paub lawm hais tias yuav mus nqa dab tsi los ntxiv, ces nws tab tom yuav tawm mus ces lawv txwv kiag hais tias yog leej twg tsam tawm mus nyob rau sij hawm no, ces tus ntawd yuav yog tus swb. Yog li ntawd Yus Ntxim Yoos thiaj li txhos caug ntua thiab thov hais tias tshuav tib yam zaub los xwb es yeej txaus lawm. Yog li ntawd kuv thov nej thiab es cia kuv mus nqa qhov ntawm no mas thiaj li yuav tau, tshuav tib qho nkaus nkaus lawm xwb. Yog li ntawd Moov Cub thiaj li hais tias yeej mus tsis tau kiag li, yog hais tias leej twg tsam mus thiab ces yuav muab txiv ua tus neeg swb. Yog li ntawd ua tsis tau li cas ces huab tais thiaj li hais tias kuv tso cai rau koj mus los tau kawg, tiam sis yog hais tias koj mus nqa tau qhov khoom ntawd los txog es yog koj tseem ua tsis tau haum peb siab thiab, ces koj tus ntawm ko yuav mag txiav caj dab kiag ntag. Yog li ntawd thiaj li ua rau Yus Ntxim Yoos nws tig kiag mus saib tus xyab sij hawm twb yuav tas lawm. Yog li ntawd nws thiaj li khiav ceev nrooj mus rau ntawm Cas Kws. Nws thiaj li qhia rau Cas Kws kom mus nqa dab tsi los. Yog li ntawd Moov Cub ntsia ntsia tus ntxhais qhev thiab txiav txiav muag rau, ces tus ntxhais qhev thiaj li lawv Cas Kws qab mus muab Cas Kws thawb poob taw ntaiv. Tas li ntawd ces nws tseem nqa tus pas uas yuav coj los nkaug Cas Kws kom Cas Kws tuag thiab. Ho Yus Ntxim Yoos ces nws tab tom pib ua cov kua taum paj. Yog li ntawd nws thiaj li xav rau nws paj hlwb hais tias yuav ua li cas, nws cov taum lwj uas nws mus nqa los ntawd yeej tseem tsis tau zoo txaus kiag li. Yuav kom zoo ces ntshe kawg sim muab kib es seb yuav zoo li cas. Yog li ntawd nws thiaj li muab kib ua rau nrov txhej mas nplaim taws cig nrov voog tuaj mus, ua rau sawv daws mas yeej tsis tau pom kiag li, sib tw ntsia tuaj mus rau Yus Ntxim Yoos. Yog li ntawd nws thiaj li muab cov zaub coj los hau kiag rau lub lauj kaub, ua rau lawv sawv daws ntsia khav khav vim yeej tsis tau muaj leej twg muab cov zaub coj los ua li no dua. Yog li ntawd ua rau lawv sawv daws mas ntsia ntsoov nws seb yuav ua li cas, vim yog hais tias nws cov zaub yuav qab los zoo li cas. Ua rau txhua tus mas yeej xav hais tias cov zaub no yuav zoo li cas li lauj. Sij hawm ntawd kiag xwb ces Txam Kws ho los txog ntua, ces Yus Cis Yoos thiaj kiag mus pom hais tias nws los lawm, thiaj li muab kiag cov khoom ntawd coj los tso rau lub lauj kaub. Tag nrho ntawd xwb ces lawv sawv daws thiaj ua tau zaub mov siav tag nrho lawm. Yog li ntawd lawv sawv daws nyias thiaj li npaj nyias cov zaub mov coj los tso ntawm hauv ntej. Thawj thawj tus ntawm no ces nws muab cov ntses coj los hlais nyias nyias ua tej daim, ces mam li muab cov tauv paj coj los do xyaw cov nqaij nyuj, ces mam muab sib do ua ke tag ces mam muab coj los qhwv rau hauv cov nqaij ntses, ces mam li ua ib co kua txob uas yuav tsum tau siv cov taum lwj coj los ua thiab. Yog li ntawd lawv muab ntswj kiag cov taum lwj no mas ib noj mas ua rau lawv noj qab tshaj plaws li. Ho tus thib ob ces nws ua ib co taum xyaw cov zaub uas ua rau qab tshaj plaws li. Yog li ntawd ua rau lawv sawv daws noj kiag mus, ua rau lawv yeej hais tias qab heev li. Lawv los noj txog Yus Cis Yoos cov, ces ua cas yog ib co zaub mov dog dig xwb. Lawv sawv daws noj kiag ib leeg ib koog mus lawm. Yog li ntawd ua rau lawv sawv daws ntsiag to thiab yeej tsis muaj neeg hais li cas li. Tiam sis mas niam huab tais pog nws noj kiag mus, ces nws noj ob peb kaug. Ho Yus Cis Yoos ces nws sawv ntsia thiab xav hais tias zaum no yuav zoo li cas li lauj ntuj. Yog li ntawd niam huab tais noj kiag mus ces nws nres nroos thiab xav txog nws niam. Nws mam li ras tau hais tias cov zaub mov no qab li nws niam cov. Yog li ntawd nws thiaj li muab ntse kiag noj ob peb kaug ob peb kaug, ua rau nws xav txog nws niam tus neeg uas twb tau tag sim neej mus lawm, thiab nws ras tau hais tias cov zaub mov no yog pluas kawg nkaus uas nws niam ua rau nws noj, thiab ua rau nws lub kua muag ntws si tawm los. Thaj chaw no ntsiag to yeej tsis muaj leej twg hais lus kiag li. Ces niam huab tais pog thiaj mam li tsa ncauj hais kiag hais tias, cov zaub mov ntawm no qhia rau kuv saib koj ua li cas, thiab yam kawg nkaus koj mus nqa ntawd los yog dab tsi? Yus Cis Yoos thiaj luag ntxhi thiab qhia hais tias yam kawg nkaus ntawd ces tsuas yog cov qwj xwb. Cov qwj no cov neeg nyob rau tom ntug dej lawv thiaj li tau noj xwb. Yog li ntawd thaum haus cov qwj no mus lawm ces yuav rov qab ntshiab si tuaj. Ho cov zaub ntawd vim yog hais tias nws pom pov tas niam huab tais pog twb yuav luag tsaus muag lawm, yog li ntawd nws paub hais tias niam huab tais pog cov ntshav tsuag lawm, yog li ntawd cov zaub ces hau los txhawm, rau qhov yuav pab kom niam huab tais pog cov roj ntsha rov qab zoo tuaj. Yog li ntawd huab tais thiaj li hais rau niam huab tais tias, ub, nws lub tswv yim zoo kawg nkaus li, ua rau nws hnov tau hais tias huab tais mas txawj qhuas nws kawg nkaus li. Nws thiaj tsis nco qab ces nws thiaj tsa tus ntiv tes rau huab tais tias hais tau zoo heev li. Yog li ntawd niam huab tais thiaj li hais tias, kuv tseem xav noj koj cov zaub mov li ntawm no dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd lwm zaus koj rov qab ua li no los rau kuv noj dua na. Yog li ntawd ces Yus Cis Yoos thiaj li tau niam huab tais pog lub siab lawm. Yog li niam huab tais pog thiaj li tshaj tawm hais tias tus neeg uas muaj yeej nyob rau hnub no yog Yus Cis Yoos. Yog li ntawd thaum Yus Cis Yoos hnov dheev li no ua rau nws mas zoo siab tshaj plaws li. Tab sis mas ob tug uas swb lawm nkawd kuj hmoov tsis zoo li Yus Cis Yoos thiab, nkawd yuav tsum tau mag cab coj los txiav nkawd sab tes. Tiam sis thaum Yus Cis Yoos pom dheev li no ces nws dhia kiag los thaiv thiab hais tias tos tso kom tsis txhob ua li ntawd. Nim no thaum Yus Cis Yoos tsis tau los lawv sawv daws twb noj nkawd li zaub mov xwb. Yog hais tias muab nkawd ntxias tes lawm ces txhais tau hais tias kuj tsis nco nkawd lub txiaj ntsig thiab. Yog hais tias tseem muab nkawd ntxias tes lawm thiab ces kuj txhais tau hais tias huab tais kuj tsis paub nco leej twg lub txiaj ntsig kiag li. Yog li ntawd niam pog huab tais laus thiaj li hais tias thov kom nws tsis txhob ua li no thiab es muab lawv tso mus, vim rau qhov tias nkawd yeej yog ob tug neeg uas ua rau lawv noj tas li nyob rau lub vaj loog no ib txwm los ntev ntev lawm. Yog li ntawd Yus Cis Yoos thiaj txhos caug thov kiag thiab hais tias kom nkawd tsij tso nkawd dim mus es tsis txhob ua li ntawm no. Niam huab tais pog thiaj li pab los hais kom huab tais yuav tsum zam txim rau lawv thiab. Ua ib tug neeg nyob yus twb yog ib tug huab tais diam, yuav tsum muaj txoj kev zam txim rau sawv daws. Yog li ntawd huab tais thiaj li tig loo los hais rau nws tias, Au, tam sim no koj nyuam qhuav tau noj kiag tas nyag kua taum paj no ib nyuag zaug xwb mas ua rau koj tus cwj pwm ntawm koj hloov deb kawg li lawm lauj yom, rais mus ib tug neeg siab zoo thaum twg lawm? Yog li ntawd huab tais chim chim ces huab tais thiaj tig loo khiav los mus lawm. Niam huab tais pog rov qab los zaum tib tug chim chim nyob rau nram nws lub tsev. Yog li ntawd cov niam loj niam yau lawv thiaj li los sib tham hais tias, Ho yau, ua cas hnub no huab tais niam yuav chim ua luaj li os? Ntshe qhov nws chim chim ntawd yog nws paub qee yam lawm pob. Tej zaum nws paub hais tias niam huab tais pog yog tus neeg uas muab nws niam tshev ntawm nws niam lub meej mom, thiab tseem tau ua rau nws niam tau noj tshuaj txhaum, yog li ntawd nws niam thiaj li tuag mus lawm, es ntshe nws thiaj li chim siab tag npaum no li os. Tam sim ntawd kiag xwb niam huab tais npuaj rooj rov poog thiab hais tias kom cia li kaw nej cov qhov ncauj tam sim no. Txiv Yoos nkawd tab tom nkag nkag los txog tom chav ua mov, ces tus kws ua mov Xais Tshuam nws thiaj li muab lub tog swb kiag los rau hais tias, Hwb, zaum no no rau Txiv Yoos. Yog li ntawd nws thiaj li hais rau Txiv Yoos hais tias, Ua tsaug qhov uas pov tas koj tseem tau pab kuv thiab no. Yog li ntawd Txiv Yoos ntsia ntsia mus pom niag kws ua mov ua tam, nws thiaj li hais tias, Kuv mas nqhis dej dhau lauj. Tus kws ua mov ua tam nws thiaj li lam nqa dej los rau Txiv Yoos haus thiab hais tias, Ua tsaug qhov uas pov tas koj tseem tau pab kuv thiab. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias, Ua, kuv tshaib plab dhau los nqhis ib co nqaij ntses. Yog li ntawd Ua Tam thiaj li hais tias, Cia kuv mam li mus ua los rau koj noj. Yog li ntawd Txiv Yoos thiaj li los nug Txaas Kws hais tias, Ua li cas xwb koj qhov taub hau na? Yog li ntawd nws thiaj li hais tias, Thaum puag ta kuv los txog ntawm qhov rooj es muaj ib tug ntxhais qhev nyob ntawd thawb kuv ua rau kuv vau mus rau hauv av, thiaj li tsoo kuv lub taub hau mob mob li no lawm. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tus neeg uas nws yog tus nav xab dees zaum ib na, nws haj tseem los tau los pab kuv thiab hos. Ho yog tus neeg zoo nraug los pab kuv li no mas txawm hais tias kuv yuav poob tag ntaiv ob peb lwm los ntshe kuv yeej kam poob li os. Ho nyob li ntawd huab tais ces nws tau txais xov xwm hais tias zaum tas los no es Txiv Yoos yuav luag raug txiav caj dab ntawd los twb yog teeb meem los ntawm Moov Txus lawv los, lawv yog cov neeg mus tshaj tawm thiaj li muaj teeb meem, ho zaum no los ib yam nkaus. Ho nyob li ntawm Moov Txus zaum no nws tab tom sab laj yuav ua lub tswv yim twg mus ntxiv thiaj li yuav rhuav tshem tau Yus Txiv Yoos. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd kiag xwb thiab ces huab tais twb nkag kiag los, thiab huab tais los hais rau nws hais tias yog vim li cas nws thiaj saib tsis taus huab tais kiag li, es nws thiaj li muaj peev xwm mus kom huab tais cov neeg thiab rhuav tshem huab tais li neeg. Huab tais yeej tsis tau tso cai rau leej twg mus ua li ntawd, yog vim li cas nws thiaj ua li ntawd. Yog li nws thiaj ua txuj quaj kiag rau huab tais thiab hais rau huab tais hais tias, Kuv tsuas yog tab tom pab koj xwb na, koj twb tsis nco qab txog li lawm hais tias koj muaj sia nyob, vim yog yuav pauj nkees ntsis siab rau koj niam, tiam sis tam sim no koj mus qhov quav rau ib niag poj niam uas twb tsis muaj chaw pw chaw nyob, xyov los qhov twg los los tsis paub. Tam sim no koj yeej tsis nco qab koj tus kheej li lawm, kuv tsuas yog pab koj xwb na. Yog li ntawd huab tais hnov dheev li no nws npau taws nws thiaj li npuaj rooj nrov poog ua rau nws hais tias, Koj cia li kaw qhov ncauj tam sim no. Lub sij hawm ntawd kiag xwb thiab ces huab tais cia li mob taub hau huam leej huam ceem, vim yog hais tias huab tais chim siab dhau heev lawm. Yog li ntawd Moov Txus thiaj li cev kiag cov tshuaj uas nws ib txwm muab rau huab tais noj lub sij hawm uas huab tais mob taub hau rov qab los rau huab tais noj dua. Yog li ntawd huab tais tsis noj, huab tais npau taws, huab tais muab cov tshuaj xyeeb kiag pov tseg, ces huab tais cia li khiav qaug poj qaug poog tib tug mob mob taub hau tawm mus lawm xwb. Qhov uas huab tais mob taub hau ntawd tau hnov mus txog rau tom chav ua mov noj. Yog li ntawd Kham Thi Loj thiaj li los hais rau lawv tias, Nej yuav tsum ua zaub ua mov kom zoo zoo. Yog hais tias nej ua tsis zoo es tsis haum huab tais siab, ces ntawd txhais tau tias nej lub taub hau yuav tsum poob saum nej lub caj dab los mus lawm. Yog li ntawd nej yuav tsum ua kom zoo zoo. Thaum hais li no ua rau Yus Ntxis Yoos mam li xav hais tias vim yog huab tais muaj tus kab mob uas mob tas li, thiab lub sij hawm nws mob ntawd yuav ua rau nws chim thiab npau taws, vim nws xav hais tias yuav muaj cov neeg uas xav tua nws coob heev li nyob ntawm nws hauv ntej. Yog li thiaj ua rau nws chim siab heev, tsuas muaj Moov Txus ib leeg xwb uas thiaj ua rau nws muaj txoj kev kaj siab thiab tso siab tau. Ua rau Yus Ntxis Yoos mas hlub huab tais kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj li los nrhiav tshawb txhua yam uas yuav npaj rau huab tais noj hmo no. Nws mam li los nyem lub cav ntawm no rau siab ntso kom tau ib co spaghetti uas zoo zoo mos mos qab qab. Yog li ntawd nws mam li los ua cov kua txiv lws uas qab tshaj plaws coj los ywg rau. Ces thaum kawg nws kuj ua tau ib tais spaghetti nyob rau tiav tas los uas qab tshaj plaws li lawm. Nws mas rau siab ua tshaj plaws, ua tawm plaws kiag hauv nws lub siab los mus txhawm rau qhov kom ua rau huab tais noj tas es huab tais muaj kev sov siab tshaj plaws li. Yog li ntawd nws thiaj li mam nqa cov zaub mov ntawm no coj los rau ntawm huab tais xub ntiag, thiab hais rau huab tais hais tias ntawm no yog spaghetti, koj yuav tsum tau muab tus rawg coj los ua li ntawm no es muab nws ntswj ntswj kom nws kov rau tus rawg ces koj mam li coj los noj li ntawm no. Yog li ntawd huab tais mas tais tais ob peb lwm los yeej tsis tau li, ua tau poob li poob xwb. Yog li ntawd Yus Ntxis Yoos thiaj li mam li ua tau ces mam muab pub rau huab tais noj. Thaum huab tais noj kiag mus lawm ua rau huab tais mas tsawv nkaus lub phaj coj mus nqus lwj nqus liam ua nws phaj du lug li lawm. Yog li ntawd thaum huab tais tsau plab lawm ua rau huab tais luag ntxhi thiab hais tias qab tshaj plaws li. Yus Ntxis Yoos pom huab tais muaj kev sov siab lawm nws thiaj li mam piav hais tias, kuv txiv mas nyiam ua cov zaub mov zoo li no rau kuv noj tshaj plaws li. Kuv txiv ces thaum twg yog kuv chim chim siab kuv txiv yeej ua rau kuv noj tas li. Yog li ntawd kuv thiaj li ua cov zaub mov ntawm no los rau koj noj. Thaum huab tais hnov dheev Yus Ntxis Yoos hais li no, mas ua rau huab tais xav pom txog dej siab ntawm Yus Ntxis Yoos kawg nkaus li. Huab tais tseem paub hais tias Yus Ntxis Yoos niam ces twb tag sim neej thaum nws tseem me me lawm, tam sim no tshuav nws txiv xwb los nws txiv mas xyov mus rau qhov twg nyob deb li deb ntawm nws lawm xwb. Huab tais hnov li no mas huab tais haj yam hlub nws heev tshaj plaws tuaj li lawm. Yog li ntawd huab tais tus neeg uas tawv tawv ncauj kuj dhau los ua tus neeg uas siab muag lawm. Yog li ntawd thaum huab tais hais rau Yus Ntxis Yoos hais tias, kuv mam li pab nrhiav koj txiv los rau koj. Thaum Yus Ntxis Yoos hnov dheev nws hais kiag lo lus no xwb, ces Yus Ntxis Yoos hais tias, yeej yuav tsum yog tim phau ntawv Mas Ws Lus ntawd xwb, rau qhov tias lub sij hawm uas kuv nyeem kiag phau ntawv no tag nrho, ces phau ntawv txawm cia li cig ntsaj thuav, ces kuv txawm cia li los rau ntawm no lawm. Yog li ntawd huab tais kuv thov koj thiab, koj pab kuv mus nrhiav lub hnab uas koj muab cog rau tom pob tsuas puas tau. Tej zaum phau ntawv kuj nyob rau hauv lawm. Ua rau huab tais cia li nres ruam tag nrho, huab tais xav tias ho, ntshe nws tseem vwm li qub ho. Lub sij hawm thaum Yus Ntxis Yoos mus lawm, ces nws thiaj li muab tau ib phau ntawv coj los teb nruab thiab los sau txhua yam uas tau tshwm sim rau nws. coj los tso rau hauv phau ntawv hauv, thiab sau txhua yam uas tshwm sim rau nkawd ob leeg rau hauv tib si. Nws mas sau zoo tshaj plaws ua twb zoo sau, thiab nws ho xav txog phau ntawv uas Yus Ntxim Yoos hais, ces nws thiaj li muab phau ntawv ntawd lub npe sau hais tias Mas Ees Lus no rau ntawm phau ntawv ntawd thiab. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb thiab, ces ua rau phau ntawv nyob rau tom Yus Ntxim Yoos lub hnab uas nyob rau tom hav zoov cig ntsab thuav tuaj mus, ces ua rau phau ntawv ntawd cia li ploj ntais mus lawm. Kuj tau sau ntxiv nyob rau hauv phau ntawv hauv hais tias, tam sim no kuv tab tom tso neeg mus tshawb nrhiav qhov tseeb, seb vim li cas kuv niam ho tuag. Kuv yeej yuav tsum tshawb nrhiav kom tau qhov tseeb xwb nkaus li. Yog li ces tam sim ntawd xwb ib tug tub qhe nkag kiag los thiab hais tias, tus neeg uas tua koj niam ntawd peb twb mus nrhiav lawm, yeej tsis tau kiag li. Tej zaum nws raug tua tuag lawm vim qhov pov thawj uas peb tau qhia tau hais tias nws tau tas sim neej lawm. Ua rau huab tais mas nyuaj siab tshaj plaws. Nws xav hais tias nws niam tau mus ua li cas tub qaug rau leej twg, es ua li cas lawv yuav ntxub ua luaj li, es lawv yuav npog thiab zais txhua tsav yam, ua rau nws yeej tshawb tsis tau qhov tseeb kiag li. Nws mas nyuaj siab tshaj plaws li, chim chim siab los nyob ib leeg ntsiag to haus cawv xwb. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kiag xwb thiab, ces Yus Ntxim Yoos raug txib kom mus nqa zaub mov los rau huab tais noj. Yog li ntawd Yus Ntxim Yoos qhuav los txog twb ua tsis tau dab tsi, ces nws muab cov mov txawb kiag saum lub rooj xwb. Huab tais twb vau nrov toog rau hauv av thiab rub kiag nws los pw ntawm huab tais sab caj npab, thiab hais rau nws hais tias, nrog kuv nyob thiab os. Kuv kho siab heev li, kuv tsis muaj leej twg nyob ntawm kuv ib sab, ua rau kuv mas ntshaw neeg nyob ntawm kuv ib sab tshaj plaws. Huab tais lub kua muag ntws tsis tawm los. Yog li ntawd ua rau Yus Ntxim Yoos tsis paub yuav hais li cas li. Lub sij hawm ntawd kiag xwb thiab huab tais khoov kiag los muab nws hnia kiag. Yog li ntawd ua rau nws hnov nws lub qhov ncauj sov so. Huab tais tseem tau noj cov zaub mov qab qab thiab tsis tas li ntawd los tseem tau hnia tus ntxhais uas ua zaub ua mov rau nws noj uas zoo nkauj tshaj plaws ua raws li ncauj mas qab li qab sov so thiab xwb. Yog li ntawd ces phaj thib plaub tsuas los xaus li no lawm xwb.